Que Compañero, la buena botella. Compañero. hay dos cosas. Hay artistas que llenan discotecas, hay artistas que llenan discotecas que no se puede caminar en ellas. Pues usted sabe que lo que está pasando, ¿verdad, en Europa? Compañero, una pregunta, compañero. ¿Qué pasará con esos artistas que están allá en el patio, que ya la pegada de ellos está pasando y no han llegado bien a Europa, compañero? Explíqueme de eso, compañero. Deme nombre, compañero. Un tal Cali 8 y un tal Braulio Fogón que se dejan apagar porque ahora es ya la que está controlando. Coño, compañero, pero esos muchachos están trabajando y son buenos. Sea sincero, compañero, no le venda sueños, dígale la verdad. Tienen que meter mano, no se pueden dejar pagar. Explícame el caso del Yala, compañero. ¿Cómo así? Pues ya es el que está prendido en la calle. Usted sabe que allá cada 3 meses viene un artista nuevo, ahora le toca al Yala. Sí, pero al Yala se lo quieren poner al lado a usted, compañero. Pero sí, a mí me ponen todo el mundo al lado. ¿Qué es la discoteca? ¿Quién es que la prende así? Por los suelos a tarima. El Yala es durísimo. ¿Oíste? Vamos a hacer una entrevista, compañero, mejor aquí, de la pilera. Usted sabe que yo estoy activo. Porque la entrevista que hicimos en Alofoque, usted estaba ahí, Joaquín Balaguer. No, porque estaba chilling, usted sabe, estaba chilling, estaba en un proceso, pero ahora que despierto veo los tigres, digo, coño, pero los tigres estaban muy pegados y yo no veo los flyers de Cali 8, ni de Braulio, ni nada, no veo los tigres como con el mismo ánimo y están empezando la vaina. Va a subir el Yala que está pegado ahora. Después de Rochi, tú ves los paris míos que no es de Boca, que son no soldados, porque soldados es cualquier vaina. Empañetado. ¿Me entiendes? Que no es dique. ¿Cuántos peluches salió pegado? Me le hicieron un mediante, dije, no, no, los aparatos pegados, cuando estaba Bobo pegado. Nada más Romeo que está compitiendo conmigo en la tendencia, ¿me entiendes? Tú sabes lo que te estoy diciendo. Entonces, cuando esos artistas vengan a subir para acá, oye, ¿cómo que le vamos a pagar? Usted no va a exigir, nosotros le vamos a regalar algo para que usted suba a tarima. ¿Entiendes? Para que no ande como Yomel por ahí. Guárdeme eso, compañero. Guárdeme no, compañero, que Yomel no ha subido a una tarima todavía. ¿Y el Jerry, compañero? ¿Tú no lo vio en Barcelona? ¿Jerry está aquí? Sí, él está allá. Pero que yo no veo la fiesta, yo no entiendo qué es lo que pasa, yo tengo hoy. ¿Entiendes? Respeto para el Cherry, ¿me entiendes? Con mucho yo trabajador, pues yo lo respeto a todito, a Yomel, a Cherry, a Braulio y todo, pero que habla mucho, entonces, después cuando yo estamos en la tarima y la vaina, como que no lo veo, y entonces. Mire, compañero. Dígame, compañero. Mañana hay movie aquí en Madrid, compañero. Candelier la va a prender, ya tú sabes, mañana en Madrid, ya tú sabes que lo que es. Mire, compañero, dice aquí que vive enganchado. No, porque Seki es. ¿Tú ves a Seki? Seki es un buen muchacho. Porque Seki te monta pila, tú sabes. Pero para tirándote más que yo a ti. Tú sabes, tú yo te tiro, tía, paramos hablando. No sé, que me va y me hace una tiradera y después me tira por el WhatsApp. Mi patrón. Y que si yo que yo lo chanceo, como yo sé que es un niño rebelde, lo dejo tranquilo. Manda nota de voz, compañero, por WhatsApp Seki. Oye, ese hombre para dando gritos por WhatsApp. Compañero, usted me deja subir esta publicación así, te la enseña. Y usted le dice, sí, públicala. Bueno, si usted me dé, claro, él me hizo una tiradera, yo la puedo subir. No, digo yo, las publicaciones que él pone en el Instagram, él se la manda a usted por WhatsApp. Compañero, ¿puedo publicar esto? No, él a veces me la manda, pero a veces no. A veces él la manda, el tipalometría, tú sabes. Yo me desperté hoy y encontré una tiradera que él me hizo. Oye, ¿cómo le pone? Él parece un youtuber, de que sé yo qué, Rochi RD. Oye, el hueso. Se fue Flo Carlos Durán ahí. Oye, está Carlos Durán atrás de esos grupos, pero no hay que dejarlo. Mire, compañero, no se puede jugar con la comida de la gente. A Yomel hay que meterle mano, que es de lo bueno. Pero, no, oye lo que le dije yo personal a Bombón, le digo, Bombón, pero está pasando algo que no debiera pasar. En toda esa fiesta que yo estoy, debería estar Yomel, aunque sea abriendo, y se le pasan sus $500, sus €500, sus 1,000 euros, y ya se va a comprar de pesos para allá, porque yo tengo como 30 pares. Ya se están vendiendo más, ya hay más de 30 pares, porque ya lo estoy tocando desde 2 veces en la noche. Imagínate que él cada noche se lleve, uno poner 1,000 euros o 2,000 euros.
va comiendo. ¿Tú sabes lo que mandó a decir? Que no, oye, ¿y cómo lo ayudo? ¿Y qué es lo que él quiere? Que yo me quite lo mío y se lo enganche a él. Ahí está bien, No, compañero. él vino a hacer su gira, compañero, él vino para acá a trabajar. Pero qué galera, pero compañero, no lo engañe, compañero. Llámelo como amigo y dígale, vamos a hacer eso que está haciendo el compañero y usted va a tener toda la fiesta. Que le abra los paris. Claro, compañero, vamos a ponerlo a abrir los paris. O que lo cierre, sí, pero cuando va a ser un bobo, cuando lo cierre le entran a botellazo, es mejor que lo abra. Y es mejor. Plantele ese negocio que usted es amigo de él, él es amigo y de todo. Guárdeme un chin de pila de esa para mañana, que le voy a enganchar unos churros, unos micrófonos, que mañana hay problemas. Está bien, vamos a aprender a fea. Usted sabe que artista de fama mundial va para ese party mañana, que lo vamos a aprender fea. Vamos a esto, el que la aprende, Candelier, que no es mentira, tú sabes que lo que es, ¿verdad? Un abrazo, compañero. Bombón Production, oye que lo que, para que no fuera ni adivinar. Bombón Production, hablamos ahora, despegué.